Rohingya rastán ínnin. Toi ínnin añárar noóile ín tor mannekor zaga néki? Diyum, Arkan añárar, Arkan añárar, cúnar Arkan añárar dec. Tuáñr tó dec asé néki? Tuáñr tó dec asé néki? Rohingya tó dec tó nái. Mog bagire goríyum céc. Onorá fúinno tó. E bíça sára maincór fua íte ki hoiyé dé yían, bíça sára maincór fua íte yá. Íte añáre ki hoiyé dé? Rohingyattú dec asé néki? Dec hontaráttú nái dé. Tuáñra bíça sára maincór fuainóttu dec nái dé, India, Nepal, Singapore, Bangladec, entú góli góli de asé, Arkanor nationality koulódde, tuáñra zalemor fuainór hók tuwódde Mog bagir sát loiyóre. Córom no lage hotá ín hoité? Toi iíne añáre kiyólla attack goré en hoitó sailé, aññí zehón Mogor against, Mog bagir against zehón video banair, eçé kissú Bangladec, ecómmar kissú Rekkain cómaic Mog ókkol asé dé, iíne zasé añáre attack gorér. Tor dóilla beháya begairotor fua Bangladecór mazé ar asé né? Tui aziya Bangladecór ói, Bangladecót táki fisóttu ziyán botha loiyós, yían hár botha? Uggúa Arkanor terroristor botha loiyóre Bangladecór ainoré bóngo goríyoré ham goródde. Tor decór botha lo, Bangladecór botha lo. Dec yían azadi goríbar cót tuáñra yó fúañti accíla hoódde noné, tuáñra yó 1971 salor mazé, zuddór mazé yó tuáñra Mog ókkol cámil asó hoiyó de noné, tuáñra endilla video mazé añára dekkí. Toi cámil táki de, ze decóre azadi gorí loiyó, ze decóre tuáñra rokto di loiyó buli hoór, hé decór botha noloi, Arkan Armir flag kiyólla loiyó tor fisóttun? Éi, zalemor fua, begairotor fua, video ín banaité córom no lager tottún? Aha, duniyar mazé. Ar ki hoiyé ekká gorí fúni sai. Cúnar Arkan añárar dec, Mongdu añárar Bútidong. Mongdu, Busidong, Rattidong, Saitwe. Ín añárar noki, ín añárar wotón. Hín mazé añárar Rohingyar abadi. Rohingya rastán ínnin. Toi ínnin añárar noóile ín tor mannekor zaga néki? Eé? Hotá boro boro accíl yá. Ín tor mannekka zaga Arkan. Arkan yían añárar. Arkan yían añárar. Hían tuáñrar bíça sára maincór fuaindór Arkan noó. Tuáñra Arkanor hók tuwódde, Arkanor zomidar kúlodde, Arkanor zomin hían tuáñrar noó, tuáñra zalemer noó. Arkanor zomin hían añárar, añárar baddadar 70 bosór age, 70 bosór, kuri cót házar bosór age age lóti Rohingyar zonom, Rohingyar están, Rohingyar cóhor. Buijjón né? Eé? Iínottú zasé añáráre tuáñra planning gorí, Moge planning gorí zasé, Bormar dine átot loiyóre zasé, azi añáráre zasé, dec sára manúic dhakor. Eé? Hodin dhakibí, hodin goríbi? Eé? Añárar wotón, añárar dec, añárar Arkan, añárar zobin, añárar átor mazé aibó. Añárar átor mazé. Tuáñra zalemor átot añára zaite nodiyúm. Tuáñra zalem ókkolore háite nodiyúm. Añárar zominor mazé aziya, tui aziya hoçiyar bíça sára maincór fua, aziya Rohingyattu dec asé néki? Eé, Rohingyar giya néki? Córom no lage? Eé? Eé, tui ela Arkanor, tui honó Arkanor uggúa bidecítta manúic. Cúndor gorí Mog hotá, Rekain hotá zanos né tui? Eé? Éi zalemor fua, munafekor fua. Decór nanu kúlodde tui, bidecítta masudar fua. Eé? Tui haré attack goródde tui? Har video loi attack goródde tui? Huciyaror sáte attack goródde tui? History zanon né? Tuáñrar history kitab mililé, eé? Tuáñrar sam kuñs zola hón zolibó. Bíça sára maincór fua uçá tui. Aziya ze decót táki é decór aijja no manodde gór, tuiyó abar history zanos. Eé? Zalemor fua. Bangladecór kanun, rule follow gorgói. Bangladecót táki Bangladecór ainoré man, Bangladecór flagoré cómman gor, Arkanoré noó. Video attack nogoríc añáre tui. Tui añár bout video attack ókkol goijjós. Ín aññí saái saái tákki dé. Tuáñrar kitab mililé dá foribó. Tuáñra bíça sára maincór fuzzíyan. Tuáñra aziya Arkanor nanu kúolor. Córom no lage? Córom sára, beháya, begairotor fua, zalemor fua, háimanor fua tui. Mane sinós né? Bídiyo ettót nogoríc, húciyar, húciyaror sáte hotá hoóic. Oñl tulí hotá nohoóic, zalemor fua. Húciyar ói zagói tui.